ginawa, inaopili lago bulawang ko. Ay ako'y sinang punawan na kibentayan, makuran di dito iliang sudi singun, ubakaw na mabimban arati sawang ako bulawang ko. Kaginatan sa walay bulawang ko matayi, anti keraung kadun mangudi sa manta, ito umamantiya sa ginawa ko bulawang ko. Kagisi di marawain tanasigi bulawang, tadi na masisino inoladian peribunan tanian nakasala ko tau na tau nanauna butuos umang kasala kaden bulawang ko. Kabibisan sa pikir si bulawang ko mataya, inusita tayaan na inilala na rasay, diridi ko disirat pangandige malabang bulawang ko. Kagiye mapapaye bulawang ko mataya, ini karasaya tinudi kong katangkapan, tadi mangko ko bidung gerakan kitang kapal ni bulawang. Entah sigi bulawan tiap karari kaku tinggu ngapala deku dari disa di sini yang adi ingatanku kekunian dalam busisi bulawang. Tadi mana diri patah ino susah kenai, dari diku disirit ketuarang ku midam, ai dulu marande tumbi sapa giyawan bulawang ko. Kagiyumi penedun telila pakatemu, tiga kenapa bentang kia dinding akor neki bulawang. Kademi kaku wata kau mangku di mailai dinawangka di marau tangkaan susah lungan sumbu kena sinapas begulan nasi begu bulawang ko. Tiga kenari buli nakadibu menggula-gula di utuatan di bekanu kagegewi sekaperin sisima pamili manguntara gianan susisikan kandiyaw opis buk bulawang ko.
Sumampun no bei Kandaya uwi usu Dua kali lipatan Getrom mamantia budawangku Kagi peribune Dililah pakat tembung Saya ku buta mana kakagi katawan di Mengamiti rebi Mengudi saumanta Itu umamati budawangku Susalamakun Pakapoy penugudi Dulun-dulunan niyo Nanguwan na pilubay budawangku